Tafled gan Archie Harris. Mewn at Kai Andrews. Austria yn dwy'n y bêl. Ond mae yna le tu ôl ar ymddiffyn tu ôl George Nevett. Beganovic yn cam I fewn. A'r ergyd yn ei adael y lawr yn y diwedd am gyfle I Austria. Ia, mae gyflymdar o yma, so yn amlwg yn dangos sydd. Mae Nevett yn cael traffath o fo, a mae o'n dod nôl fewn ond deiad i'r ergyd dim digon cywir na dyn diwedd. Dehangfa I Lewys Benjamin yn gôl fyna, ddim yn gofod gweithio I arbed. O, nawr mae'n gyfle Biancheri. Biancheri casglu, Biancheri sgorio I Gymru. Wel, Austria yn cael cyfle gwych o un pen y cawn. Biancheri, dim camgymeriadau ar ochr arall. A mae'n teisio ar y camgymeriad. A mae Cymru ar y blaen. Ia, fel ti dweud, mae'n gymryd mantais yn syth ar y bas yma. Mae'n dod o'r pwysau dwi wedi bod yn sôn am. Mae Cymru yn rhoi ar Austria drwy'r hanner cyntaf yma. A mae o'n yna, a mae o'n gymryd mantais, a mae o'n cadw'r composure, a mae o'n rhoi tapin i'w hun. Puczka. Puczka yn cario, yn cam I fewn. Yn mynd am I droed dde. Ond ddim yn taro'r targed. Mae'n cael lot o le I redeg fewn I fanna. Puczka sydd wedi edrych mwyaf peryg tan ddiffynwr ydi o. Mae wedi cael mwyaf gyfleon. Cymru mond yn clirio mor bell a Schüller. Aros yno I gasglu briwsion. Puczka yn ei chwipio I fewn a mae oddi ar y trawst yn y diwedd. Mae Sattlberger da'r peniad. Ie, mae'r groesiad yna'n un berffaith I lle oedd o'n rhedeg fewn I. Mae'n gyffyrddiad bach oedd angen ar hwnna I glipio drosodd ag lwcus I Gymru. Mae'n hitio'r traws. Mae croesiad I fewn. Hydl methu ar rheoli. Trummer yn gadael y bêl. Ac yn dawnsio trwy'r amddiffynwyr I gyd. Yr eilydd Jonas Meyer. Ond methu taro'r targed unwaith eto mae Austria. Traed gwych gen o fo, ond mae amddiffynwyr Cymru bod nhw wedi gwneud digon I stopio fo, maen nhw'n gwneud y ddau byd o dynnu fel lawr hefyd. Mae'n mor hawdd jyst cadw y droed I fewn o fanna ac bod o'n disgyn a bod hi'n kick-off bod Lukas mae hwnna'n mynd dros y traws fan. Austria nawr yn ymosod dim Trummer ar ergyd o fflachio dros y trawst. Austria wir yn cynyddu'r pwysau nawr ar Gymru ac yn creu'r cyfleon. Puczka yn ei chrymanu ddi mewn, mae yna flic ac yn arbediad. Mae dal yno I Pasrec, fe gath o flic yn y lle cyntaf. Mae'n rhoi'r croesiad nôl fewn a Chymru yn clirio. Ie, pêl-berig eto I tu blaen tro yma. Ond yr golwr wneud y dda I lawr yn fuan. A Cymru'n gallu clirio eto wedyn. Cyfle arall fan hyn, Kai Andrews, ennill y bêl yn hanner Austria. Y basman a Popov. Popov ddim yn camsefyll ac yn rhwydo. A mae Cymru trwy Chris Popov yn selio'r fuddugoliaeth a gallu gweld ar y fainc fyna be mae hynna'n ei olygu I Matty Jones. A'r eilyddion yn dod I longyfarch Chris Popov. A dyna be mae'n gymryd, un cyfle fel la. Jyst I roed y pwysau yna ar yr amddiffyn ac eto Kai Andrews yn fanna'n curo'r bêl a ffindio'r pas gywir. A dyna I drwad eto ac rhaid ni 2 gol I fyny a gobeithio mae'r gêm drosodd. Mae David Puczka a'r eilydd Moritz Fels yn sefyll dros y bêl. Puczka eith amdani, fi'n siŵr. David Puczka. Wel, dyna ddiwedd y gêm. Cymru yn ennill am y tro cynta yn yr ymgyrch yma. Ac am noson I Matty Jones a'i dîm.